Saya dengan Cilia dari asli Jawa Timur, Tulungagung. Kebetulan memang ada bisnis di Batam. Dalam beberapa bulan yang lalu pernah mengalami alergi batuk. Tanpa sengaja setiap ikut acara, teman-teman selalu ngejek ini batuk terus gitu kan. Nah, dari situ memang saya penggemar madu. Kebetulan ditawari teman untuk minum madu Majakani. Setelah saya konsumsi yang pertama habis 1 botol, itu nggak terasa yang alergi batuk, yang batuk kering ya. Itu saya pernah alami beberapa tahun, sering muncul batuk seperti itu. Setelah konsumsi madu itu tadi nggak lama, itu dalam hitungan beberapa minggu aja. Akhirnya sembuh dan tidak ada batuk lagi, dan teman-teman sering ngejekin mana batuknya lagi kok sudah hilang. Alhamdulillah berkat madu Majakani kami sehat dan luar biasa. Mantap madu Majakani.